Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, си шыпхъуфӏхэ, си дэлъхуфӏхэ, тхьэмадэфӏхэ, гуащэхэ, хэт нобэ мы адыгэ нэтыным едаӏуэу щытми, псоми сэлам гуапэ фызох. Сэ Инджылыз къэралыгъуэм, Уиндзор къалэ цӏыкӏум иджыпсту сыкъопсэлъыкӏыр. Сэ си цӏэр Бэлагъы Любэщ, сыадыгэ усакӏуэщ. Унэм фыдэсу фытеун щхьэкӏэ усэ зыгуэрхэм си гуапэу сыкъыфхуеджэнущ. Япэу сыкъызэджэну усэр Си анэ жыхуиӏэ усэращ. Ар тхылъыр мисыр Дыгъэм и гъуэгу жиӏэу илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Къэбэрдейм къыдэкӏауэ щыта тхылъщ. Тхьэр уи гъусэщ, си хъыджэбз. Пэжщ, си анэ, Тхьэр си гъусэщ. Армырамэ, псыр мыжабзэ, мыхъу си гъащӏэр зэрызус. Тхьэр уи гъусэщ, си хъыджэбз. Къысхуэптха псалъэ нэхъыщхьэм и щӏагъыбзэр си гум щӏэзщ, ӏэ къыдэплъэ сфӏощӏыр си щхьэм. Тхьэр уи гъусэщ, си хъыджэбз, мамэ, уэ сыпфӏэсабийми, балигъыпӏэ ситу ябж си ныбжьэгъухэми си бийми. Уэ уи ӏэгум хуабэ къокӏ, щэхуу сэ сызыхуэныкъуэ, къохъур нэпси щысӏэщӏэкӏ тезмыгъаплъэу зыри щыпкъэу. Сроджэгу си гъащӏэ ткӏийм, хэт и гъащӏэ нэхъ тыншыну, делэ хъухэр ӏуэм щокӏий, къызэтенэхэр мэшынэ. Тхьэр уи гъусэщ, си хъыджэбз, къысхуботхыр япэ псалъэу, мамэ, сызыӏутыр нэзщ, сызыхъумэр уи тхьэлъанэрщ. Тхьэр уи гъусэщ, си хъыджэбз, Пэжщ, си анэ, Тхьэр си гъусэщ, къыскӏэлъыжыпӏэху а зыр, арэзы схуэмыщӏми уи псэр. Сэ куэд щӏауэ адыгэ тхылъеджэм адыгэ усэкӏэ зыхуэзгъэзакъым. ӏейуэ си гуапэщ, ӏейуэ си гуапэщ нобэ адыгэ нэтыным апхуэдэ хузэфӏэкӏ къызэрызитар. Иджы сызэджэну усэр Си Хэку. Си Си Хэку, уэ куэд плъэгъуащ уи нитӏкӏэ, уи ӏитӏкӏэ уэ уи бынхэр щӏэплъхьэжащ. Уджыжурэ ерагъкӏэ илъэс минитӏым уи псэр нэпхьэсащ. Къэхъунур зыщӏэр Тхьэрщ. Илъэс минищым дыгуӏэу тфӏэкӏуэдыну бзэ тхъумар, ди адыгэпсэм хамэр ириджэгуу дыхэкӏуэдэжыпэну щӏыутхъуам. Си Хэку, си Хэку, О, сыту упсалъэншэ, зызыукӏыжхэр уи бын дыдэрай, илъэс минищым уи бын я быныжхэм жаӏэну. Дэ адыгэу дыщытат. Сыт и жэуапыр си упщӏэ къииным? Илъэс минищым упщӏэ хуэгъэзам, дэ ди адэжьхэм я псэм щэху ихъумэм къапежьэфыну, къапежьэфыну бынхэр иуха? Си Хэку, си Хэку, илъэс минитӏ сурэтым уи бынхэм щыщ адыги къинэжащ, нэхъыбэр тыркущ, хьэрыпщ, уи амэнэтыр бын хьэкъуеищ уи куэщӏым имыкӏащ. Адыгэ сабий. О, си Хэку, уэ къыпхуалъхумэ сабий, адыгэ сабий гулъытэ, ар хъыбарыщӏэ цӏыху хейщ, абы къихьыжынущ тфӏэкӏуэдыр. ӏурылъхьэ абы ди бзэ куур, ди адыгэбзэ гу бзыгъэр. Нэхъ лъагэу щылъатэр бзур, ар щрапӏыкӏырщ и абгъуэм. О, си Хэку, уэ къыпхуалъхур сабий, адыгэ сабий, адыгэгуу, а хъыбарыфӏ, хъыбар хейр уэ ныпхуоупсэр джэгуу. Джэгу пэтрэ нэр иращӏ, сабийр хамэбзэкӏэ япӏыр, адыгэ сабийм хуащӏ натӏэ хъужыныр хамэ, о, си хэку! Уэ къыпхуалъхумэ сабий, адыгэ сабий, гу лъытэ. Иджы мис мы тхылъ Уиндзор и уэшх щхъуафэхэр жыхуиӏэм щыщ зы гуп сыкъыфхуеджэнущ. Зэнзэныпс. Дунейм и ӏэпкълъэпкъыр щызыхэпщӏэ дакъикъэр, уэ езым уи ӏэпкълъэпкъыр щылӏэжыпэм и дежщ. Закъуэныгъэм и ныбжьыр абы фӏэкӏ къомыузу, ар къоӏэзэу щыщӏидзэм, къыпӏукӏэжу арщ псэр. Сэ къэсщӏакӏэщ а щэхур, сэ си гъуэгур ерыщщ, бегъымбархэм сэ схуэдэр хъумакӏуэншэу яутӏыпщ, Балъкъ псы ӏуфэм къыщежьэу Щхьэлыкъуэпсым икӏам Иордан зэпиупщӏри Темзэ щӏыӏу ирикӏуащ. Сыщышынэркъым гъащӏэм, Тхьэр си фӏэщу сопсэу, Тхьэ зи закъуэм сыпӏыщӏэм къызепхъуэкӏыр гъэ псо, сэ а гъэм сыкъегъэщӏри, срегъэхьэ утыку. Си уэрамым зешэщӏыр, зи и цӏыхукъым емыкӏу. Сэ къэсщӏэнущи щэхур, ар зыхъумэ дунейм къыщыстощхьэ и нэхур пщэдджыжь защӏэурэ хейм. Мис, си анэм и нитӏым нэпс щӏэтыжкъым, жэщӏащ, сэ аращ зэнзэныпсу сызытхьэщӏу къежьар, ауэ ар мы си ӏитӏыр зэгуэслъхьами сфӏыдож, си гъуэгуанэ зэпытым сроплъэж, сроплъэж. Сэ си гъуэгугъум и вагъуэр анэ нэпсым етхьэщӏ, зэнзэныпсщи си абгъуэм ӏейр бгъэдихуу сеузэщӏ. Дыгъэм и пӏэкӏэ мазэ къыщӏокӏ, мазэр изкъым, ар ныкъуэу зэгуокӏ, си пщӏыхьэпӏэм къыуагъэлъагъу псы сызэфэр иджы сэмызэгъ, си хэкужьым и куэщӏ сихьэжын. Дэнэ здэкӏуэр си нэпс ежэжьар? Ар си бынхэм иджы лъэӏэсын зэнзэныпсу. Сэ анэ сыхъуащ. Мис мыпхуэдэ зы жыӏэгъуэ яӏэщ индус лъэпкъыгъуэхэм. Уэшхыр къыщешхкӏэ тхьэхэр гъыуэ аращ. Уи ӏэблэр, жэщыр, си уэрэдыр, уэсэпс пщэдджыжьым къетӏысэхыр, си гъуэгум тхьэ иӏуа мыкӏуэну, мыбдежым ар къыщыувыӏэну. Уи ӏэблэр, жэщыр, си уэрэдыр, аргуэру мазэм къысхуимыдэр, пщэдджыжь нэмэзым къимыгъазэу зэрыдэкӏыжыр си уэсэпсыр. Сыкӏэлъыгъыну сыкӏэлъыскъым, сыкӏэлъыджэну сыхунэскъым, уи ӏэблэр, жэщыр, си уэрэдыр къызэрежьам хуэдабзи хьэкъыр. Сэ сыт ясщӏэнур жэщ мыпщӏыӏум, уи ӏэблэм, жэщым, си уэрэдым, мазэгъуэ защӏэщ уэшх къыщешхи, уэ тхьэхэр гъуэгыу къыщыпщыхъуи. Уи ӏэблэр, жэщыр, си уэрэдыр, къыщыувыӏа мыбдеж си гъуэгур, къепсых, къепсых зэман уанэгум, нысӏэщӏолъэт аргуэру си гур. Зэ къэгъэувыӏэ си уэрэдыр, уи ӏэплӏэр, жэщыр, сызыхэдэр, а тхьэхэр щыгъми лъагъуныгъэм дунейр аргуэру къегъэгугъэ. Хэку къызэджэж. Хэкужьым гъатхэр къыщохьэ, Инджылызым пшэхэр щопыхьэ. Сыщхьэщытыпи щӏы нэзым, Хэку къызэджэж. къысхуэӏэсэ. Къызомытӏыпщ мэжэщӏалӏэу псыдзэ дакъикъэр сщхьэщых, жыгыр зыхуэмыфащэм и щӏэм сыщомыхьэх. Къызгурыӏуэнукъым макъыр, зэхэсщӏэжынукъым псэр, сыздэдунейм сыздизакъуэм щызигъусэнур си Тхьэрщ. Хэт и гугъэнт уафэ лъагэу щӏыгум имыӏэу лъэрыгъ, хэт и гугъэнт бегъымбарым зэуэ уищӏыну балигъ, узэрыщыту уусэу, псэм къыпхищӏыкӏыу дуней, жьыбгъэм и дамэм утесу, узыхуихьынур ууейщ, нэгум щоджэгур гуфӏэгъуэ, нэхэм гъатхэмэ къащӏех, сэ зэрыщыту сыгугъэщ, сыкъыумыщӏэххэу сыхейщ, хэкужьым гъатхэр къыщохьэ, Инджылызым пшэхэр щопыхьэ. Сыщхьэщытыпи щӏы нэзым, хэку, къызэджэж, къысхуэӏэсэ. Мис иджы усэ сыкъызэджэнур поэмэкӏи уеджэфынщ, роман кӏэщӏкӏи уеджэфынщ. Мыр иджылыбзэкӏэ сэ иджыпсту зы роман гуэр сытолэжьыхьри, уеблэмэ мыр илъэс еплӏанэ хъуауэ абы иужь ситщ. Икӏи сыпӏащӏэкъым ар къыдэзгъэкӏыну. А романыр зытестхыхь лэжьыгъэм къищӏыкӏа усыгъэщ мыр. Лувр, Париж, Мона Лизэ и сурэтым сыбгъэдэту стха усэщ. Леонардо да Винчи е Мона Лизэ жиӏэу аращ. Ныбжьыр токӏри сурэтым уэ уи нитӏыр къыхощ, къыскӏэлъоплъ сыздэщытым, сыкъацӏыхуу къысфӏощӏ. Къысхуогуфӏэ, си гущӏэм къылъоӏэсри согъуэг. Ди Тхьэ, мы сурэтыщӏым и псэм сыт и кууагъ? Мона Лизэ къызоплъыр, къыскӏэлъоплъ. Емызэш, мыбы цӏыху щызэблэкӏым сэ зыр сфӏощӏ сакъыхиш. Бжыгъэ яӏэкъым фафэу, ар хьэпӏацӏэм ярейщ. Дауи цӏыху щыпсэлъэфрэ щӏыпӏэ хейм? Щӏыпӏэ хейм сыт дэ тӏум ди зэхуакум дэту хъуам къащыщӏар? Щызэрочри утыкум щызэрохьэ къэпщӏау, зэрызошэ, зоӏунщӏыр, делэ хъуахэу къысфӏощӏ, къызжьэхоуэ лъэпауэу. Сэ сыжащ, сэ сыкъощӏ. Къызэрыхъур мыпхуэдэу, къэбгъуэтыжу пхэщӏар зэщ. Зэ закъуэщ умыдэ къэхъуу тӏэу къыбжаӏам. Мо бзылъхугъэр соцӏыхур. Ар адыгэщ, Тхьэ ин, мы дунейр къыщыбухуэм къэбгъэщӏати щӏэин, псоми яхьыр я хьэлъэр. Лӏэщӏыгъуэжьхэм пхыкӏау, мо адыгэ бзылъхугъэм сыт и нэгу щӏэбгъэкӏар? Схуэмыубыд мы си нэпсым, сыт и ныбжь, си Алыхь? Ив иужькӏэ зы ткӏуэпси щӏэуэ гущӏэм имыхь, ауэ Монэ, Джокондэ, сэ си нэпсыр соцӏыху, ар зи тхыдэри модэ жыжьэу къаплъэу къысхуох. Ар хьэзабым хэмыкӏыу сэ си лъэпкъ къекӏуэкӏарщ. Ар зи тхыдэр нэгу щӏэкӏыу зыми зым имытхарщ. Зи цӏыхубзхэр зыщэжу, зи лъэпкъыцӏэ утам сэ Джокондэ хуэдабзэу и гущӏагъ сыщапӏащ. Уэркъым ипхъу ищэжауэ ар тхыдэжьу къокӏуэкӏ, ауэ сэ а хъыбарыр си фӏэщ хъун схулъэмыкӏ. Щэным дыщэ къыпокӏуэ, дыщэр гъаблэм токӏуэф, дыщэм зауэри узри егъэткӏуф, егъэткӏуф. Ауэ пцӏы зэфэзэщыр хэт итхами хьэзабщ. Дунеягъэм зэпэщри ахърэтым щагъэв. Ар си лъэпкъым и бийхэм ягъэӏуащи къокӏуэкӏ, адыгэпсэм и бзийхэм къапыкӏынтэкъым фӏэкӏ. Гум къищӏыкӏыу зы псалъэ, псэм зэрихьэу зы нэху, дунеижьым и пӏалъэр ӏукӏэ быным хуэзыхь, си адыгэм и напэм къитӏэсэнтэкъым ар, адыгэпсэр зыджахэр фыщымаи, фыщымай. Мы дунейм зыгуэр щхьэкӏэ Монэ Лизэр ебзыщӏ, ар адыгэу, лъэпкъыцӏэу тхыдэм къыхамыгъэщ. Жаӏэ загъуэрэ щэхуу Леонардо да Винчи къэзылъхуар пщылӏ хъыджэбзу, дэ ди лъэпкъ къыхэкӏауэ. ӏэу, ар даурэ хъуну, ар и адэм ищат, лъэпкъ зи быныр зыщэжым къыхэкӏат, къыхэкӏат. Леонардо да Винчи пщылӏкъым укъэзылъхуар, уэ уи анэр куэпэчкъым, ар тхьэ лъапӏэу, ар тхьэ напэу уэ птхай. Умукӏытэ, уэ пщӏэлъкъым зы емыкӏу епхьэкӏын, зэрыщыту уи тхыдэр уэ цӏыхубэм яджынщ. Къыуитатэкъым адэм и унэцӏэр, ярет, ауэ Уэ къуажэ лъапэм щызепхьащ уи псэ хейр, адыгэпсэр къэлындри, дуней иныр илащ, дыгъэпс защӏэу Лодану дунеищӏи бгублащ. Уэ бухуащ дунеищӏ, адыгэпсэр бгъэпсащ, адыгэпсэ мызэшым и уэрэдыр бгъэбзащ. Леонардо да Винчи, уэ уи хэку къэгъэзэж, мы адыгэ Узикъуэм и утыкум къихьэж, уи уэрэдыр згъэдалъэу соджэразэ утыку Монэ Лизэ къызжиӏэр, мис къызощӏри утыку. Сыадыгэщ, жи, кхъыӏэ, уэ си хэку сешэлӏэж, си сурэт ущимыӏи хэкум и псэм силъхьэж. Монэ Лизэ, Джокондэ, узохьыжыр ди хэку, сэ иджы Леонардо згъэщӏэгъуэнущ и хьэкъ. Зэхызохри и макъыр си щхьэр пагэу гъэкӏащ. Леонардо, согъэӏур бзэ зэгуэр зэхэпщӏар. Уэ абыкӏэ уи анэм псалъэ куэд къыбжиӏат, Нардо. Жаӏэрт уи адэм и лъэпкъ уэ узыпӏам, Нарткӏэ къоджэрт уи анэр, ди къуршыжьхэм итха бгъэ щхьэхуитхэм я дамэрт зи хъыбар къыпхуищӏар. Сэ уи анэм срипсэщ, сришыпхъущ, срихъерщ, сэ сыусэщ, сэ сыбзэщ, адыгэбзэ бзэхейщ, Леонардэ, сыуибзэщ, Уи сурэтхэм сыкъощ, уэ си лъэпкъым и нэпсыр зэрыщыту уозэщӏ. Сэ лӏэщӏыгъуэм, си лӏэщӏыгъуэм укъохьэ, сыбоӏэтри сыбохь, сылӏэжыну схуомыдэ, Леонардо, си пщӏыхь. Сыкъыщӏокӏри нэхущым Лувр кӏуэцӏым сыщӏэтщ, сэ Мадоннэ и куэщӏым си щэху куэд щызотӏэщӏ. Сэ аращ сызэлъэӏур, ар тхьэ напэу слъытащ, си адыгэ лъэпкъ мащӏэр иузэщӏыну естащ. Естыжащ и пэжыпӏэр, и лъэгу дыдэм щӏэздзащ. Монэ Лизэ, Мадоннэ, сыкъелын сфӏэщӏыжащ. Мы лӏэщӏыгъуэ аргуэру къыстегуплӏэу ежьам сыкъегъэл, Монэ Лизэ, сэ сылъэпкъ кӏуэдыжащ, си бзэр фӏэкӏ яджыжынкъым, ар утыку ирахащ, адыгэбзэр мэлӏэжыр, гынщ иджы ӏуралъхьар, дапхуэдиз ди лъэпкъ закъуэм дыщэ хьэлъэу телъар, ди Тхьэ, сымыныкъуакъуэ, щэхур зджыуэ аращ. Монэ Лизэ и нитӏым зы лъэпкъ тхыдэ къоӏукӏ. Зэгуэслъхьащ си ӏэгуитӏыр, къэслъэӏун схулъэмыкӏ. Схулъэгъэкӏ ар си лъэпкъым и утыку ислъхьэжын, сэ си лъэпкъым и хьэкъыр хэт уэр фӏэкӏ ищӏэжын? А роман кӏэщӏым иужькӏэ зэ узытебауэу зы дакъикъэ нэхъ мыхъуми блэбгъэкӏын хуейщ нэгъуэщӏ усэ укъемыджэу. Ар роман хьэлъэщ, роман гугъущ, мис мыбдежым дей сыкъывэпсалъэ пэтрэ зыгуэрхэм къатхри, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Любэ, жиӏэри Еутых Турхьэн къысхутритхащи, сэлам гуапэ, гу куэд къысхувогъакӏуэри, фыкъысхуарэзыуэ къысщохъури, Тхьэразэ къыфхухъу. Абы акӏэ сыкъеджэнщ, иджакӏэ тӏэкӏу нэхъ тыншхэм сыкъеджэнщ, псалъэм папщӏэ, лъагъуныгъэ усэ хуэдэ сэ сщӏэмыгъуэрэ. Мыр мы Монэ Лизэ и ӏуэхур гугъущ, мыр тхыдэшхуэщ. Мыбыми философие ин, философие куу бгъэдэлъщ. Ар си романыр зэкӏэ къыдэкӏмэ, абым истхащи, иджысту ар къэсӏуэтэну езэгъкъым. Итӏэ, мис муэдэ зы лъагъуныгъэ усэ цӏыкӏу сыкъеджэнщ. Си псэ закъуэ. Псалъэ жыдумыгъэӏэ. Псалъэр щыкуэдым гурыщӏэр екудэ. Сэ уэ сыуиӏэщ гугъэу, сылъагъуныгъэу. ӏейр зыгъэткӏуф нэщэнэу. Уэ сэ узиӏэщ гугъэу, уи лъагъуныгъэу, псэр зыгъэткӏуф дыгъэу. Си псэ, сыхуейт сыгуоуну, къызэрикӏкӏэ си макъым уэ зырщ си псэ закъуэр жысӏэу, ауэ абы и кууагъым сигъэгуокъым, сегъагъэр, хуэдэу бегъымбар кӏуэдам. Псалъэ жыдомыгъэӏэ. Сэ сощӏэ и щэхур жэщым. Куэдрэ си закъуэщ сыхыщӏэу, хикӏута гъущӏэу. Псалъэ жыдомыгъэӏэ. Иджыри си закъуэщ, си псэ. Сэ си псэ закъуэ. Кхъыӏэ, си псэм ухэлъу псэу, си псэр уэ зырщ зыхуэныкъуэр, си закъуэныгъэ пэжым уэ уиӏэтынущ лъагэу, улъэтэфын щхьэкӏэ пагэу. Сэ сыбегъымбар кӏуэдащ, уэ узыхъумэ зы усэщ, уэ узыхъумэ гъусэщ, псэу къудей, схуэпсэу узыншэу. Иджы нобэ тӏэкӏу дунейр зэпыуа хъуащ мис мы узым щхьэкӏэ. Си анэр хэкум щыӏэщ, си адэр Илъэсипщӏ, илъэс пщыкӏутӏ хъуауэ сиӏэжкъым. Си анэм хуэгъэза усэхэм сыкъеджа, Тхьэм солъэӏу, кхъухьлъатэхэм заӏэтыжу, псори зэпыщӏа дыхъуэжын, дыхъужыну икӏэщӏыпӏэкӏэ. Си анэм хуэгъэза усэ гуп сыкъеджащи, си адэм теухуауэ зы усэ гуп сиӏэщи, зы-тӏу нэхъ мыхъуми сыкъыфхуеджэнщ. Адэ, си хъуреягъым щӏыкӏэрахъуэр. Си хъуреягъым щӏыкӏэрахъуэм, си сабиигъуэм хэтщ и нахуагъэр. Сытыт и натӏэр, сытыт и гугъэр, сытыт къилъыхъуэр жьыбгъэм дэщӏыгъуу? Жаӏэр гу пцӏанэм Тхьэми хуигъэгъуу, сыт и щыуагъэми псым хэкӏуэдэжу, ауэ щыуагъэри пщӏэрэ щыуагъэу, щыпщӏэм деж уи гум ар фӏэзахуагъэу. Си хъуреягъым щӏы щыкӏэрахъуэм къохьэри цӏыхухэр зыкъызахьэкӏыр, псэр нэгъуэщӏыпсэм хуоӏэ, хуопабгъэ. Ауэ акъылым а псор зыхищӏыкӏкъым. Си хъуреягъым щӏыщӏыкӏэ щыкӏэрахъуэм тетыр си адэрщ, сыкъигъэунэхуу. Си адэ, си адэ, иджы уи хэщӏапӏэм щынэхъ тыншыну цӏыхум и гъащӏэр. Си хъуреягъым щӏы щыкӏэрахъуэм иджы щылӏэщӏыгъуэ тӏощӏрэ езанэщ. Тӏощӏым къикӏахэкъым сызыхуэхъуахъуэр, си усэ дамэхэр щащӏэ пщӏанэт. Сыкърахьэкӏыр дунейм щикъухьар, сызэхуахьэсыр гуауэрэ гуапэу. Дуней къызэщӏэплъэми сыкъыщелай, хамэ уэсыр къыздыстрипхъэм, си хъуреягъым щӏы щыкӏэрахъуэм зы къэрал закъуэщ иджы щытеслъагъуэр. Си хэкужь щэхуу си адэр зыхъумэр, си хэкужь закъуэрщ, си хэкужь закъуэрщ. Иджы фезгъэзэшауэ къысщохъу, Тхьэразэ къыфхухъу къыздэщӏыгъуахэм. Иужь дыдэу зы усэ сыкъыфхуеджэжынщи, абым и деж сэлам гуапэ фэсхыжынщ. Тхьэм жиӏэмэ, итӏанэ иджыри дызэрылъагъунщ. Тхьэм хузиӏэ лъэӏур. Бжьыхьэр йокӏыр аргуэру, къихьэжынущ ещхь дыдэу зэгуэрым, къихьэжынущ уафэгум дыгъэ къухьэри Тхьэм и шыкуру, лъагъуныгъэри блэкӏыу гум и узыр хэшыпсыхьынущ, гъащӏэ гъуэгуу зэхэкӏым си щӏалэгъуэрщ, а закъуэрщ здихьынур. Уэшх къежэхыр мамыру къэувыӏэнущи къызэпсэлъэнущ. И ткӏуэпситӏи си нитӏым асыхьэту къригъэпщэнущ. Мы илъэсыр зы цӏыкӏукӏи къэзыгъазэхэм ауи хуэмыдэ. Мы илъэс сымыцӏыхум зиӏэжьэну дакъикъи схуимыдэ. Абы здехьыр си адэр, сыкъытонэри сэ кхъухьлъэтапӏэм. Дунейр зууэ мэятэ, щэхур зууэ сщӏатэкъым япэм. Ауэ ди Тхьэ, си адэм, къыпегъажьэ бегъымбар нэхур. Щэхур зууэ мэятэ, япэ дыдэу сэ слъэкӏыркъым захуэр. Сыкъытонэ си закъуэу, сыкъытонэ сэ мис кхъухьлъэтапӏэм. Уэ си адэ ныпхуэкӏуэм къыпегъажьэ бегъымбар лъапӏэр. Сынолъэӏур, си Тхьэшхуэ, япэ дыдэу сыпщымукӏытэу, сынолъэӏур си адэм бгъэдэхыну иджы, бгъэдэхэну иджы и унапӏэр. Сынолъэӏур си Тхьэшхуэм, япэ дыдэу сыпщымукӏытэу. Тхьэр псоми арэзы къыфхухъу, Тхьэм фӏыкӏэ псори дызэхуихьыж. Узыншэу фыщытхэ, Адыгэ ТВ, Тхьэразэ къыфхухъу нобэ сызэрывгъэхьэщӏар. Узыншэу фыщытхэ.